Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez tous bien et toujours sur la chaîne Najahkom. On va entamer ou on va voir la suite du module droit commercial. On a déjà vu le premier chapitre, notions et sources du droit, et le deuxième chapitre, le corps judiciaire au Maroc ou en général. Et aujourd'hui, on va entamer le troisième chapitre, c'est les personnes et les biens. Et pour voir toutes les vidéos qu'on a déjà vues dans ce module, je vous laisse le lien de la playlist en description. Il suffit de cliquer là-dessus, vous aurez toutes les vidéos de ce module et en ordre. Alors sans trop tarder, غادي نبداو les personnes morales. Donc on commence toujours par une définition. Une personne morale est une entité, souvent un groupement, doté de la personnalité juridique et qui, à ce titre, a des droits et des obligations. Exemple, association, société, coopérative. Donc, on va expliquer. Donc, la personne morale, il y a l'entité, يعني واحد الكيان qui existe, quelque chose qui existe, souvent un groupement, اللي كيكون عبارة عن بعض المرات تجمع، يعني تجمع ديال des personnes physiques, doté de la personnalité juridique. يعني كنعطيوها la personnalité juridique. شنو هي la personnalité juridique؟ هي أن يكون عندك حقوق ويكون عندك des obligations. هادشي غادي يفكرنا في la personne physique، لأن حنا كبيرسون فيزيك كإنسان راه عندنا حقوق وعندنا واجبات، ولكن l'entreprise راه ماشي إنسان، ماشي une personne physique. ومني كنعطيوها لا بيرسوناليتي جوريديك راه كتولي اون بيرسون مورال، حتى هي واخا ماشي انسان كاين، يعني ماشي انسان فيزيك كوربوريل، عندها حقوق وعندها واجبات بحال لي اسوسياسيون، بحال شركات، بحال التعاونيات. ومني كنعطيوها لا كاباسيتي او لا بيرسوناليتي جوريديك، هادشي كيكون عنده دي زيفي. اولا باش تكون عندها بيرسوناليتي جوريديك وباش تكون بيرسون مورال خاصنا نعطيوها ان نون، دوميسيل et capacité. Donc le nom, c'est la dénomination sociale, avec un E ici, qu'ils choisissent librement. شكون هو؟ Ça veut dire les personnes qui créent l'entreprise. هي سمية ديال l'entreprise, bien sûr, باش نكريي une entreprise, خاصني نعطيها واحد le nom. Ou le domicile. Toute entreprise doit être domiciliée. خاص يكون عندها واحد المقر ديالها، باش بحال مثلا انت انسان عندك السكنة ديالك، دونك حتى l'entreprise خاص تكون عندها une domiciliation. هاد لا دوميسيلياسيون ممكن تكون يعني في واحد السياج سوسيال ديال l'entreprise، اولا كاينين des entreprises اللي كيديروا لا domiciliation. Donc c'est le siège social qu'ils choisissent librement. وهنا si vous regardez, on parle toujours de la liberté. Ça veut dire la personne qui va créer son entreprise, elle a toute la liberté pour choisir le nom, pour choisir le siège social. Mais كاين حتى شي لوا اللي كتقول لها لا ما ديريش هذاك لو سياج، ما تكونيش هنا، ما تسميش راسك هاد السميه هادي، sauf الا كانت هذيك l'entreprise déjà مسمينها شي وحدين اخرين. Et la capacité, chose plus importante, c'est la capacité de jouissance et la capacité d'exercice. هادشي غادي نشوفوه en détail. Ça veut dire la capacité de jouissance et capacité d'exercice. On va les regarder en détail dans la suite. Donc en bref, capacité de jouissance, ça veut dire انك يكون عندك واحد لو بيان انك تتمتع به. Exercice انك دير عليه des actions. مثلا انا عندي واحد لا ميزون، دونك جو جوي بهذاك لو دروا، عندي هذيك الدار ديالتي. اكزرسيس انني ممكن نبيعها، ممكن ندير فيها اللي بغيت، دونك جو بو فير سكو جو فو. دونك هاد لونتربريز اولا هاد لا بيرسون مورال كتكون عندها اون كاباسيتي. دونك هادو هما لي بيرسون مورال. توت انتربريز سي اون بيرسون مورال، لان انتربريز راه عندها حقوق، عندها واجبات، ولكن راه ماشي انسان، ماشي بيرسون فيزيك. On l'appelle personne morale puisque كنعطيوها la personnalité juridique. Et maintenant, on va entamer les biens. Donc tout d'abord, on va commencer par une définition. Les biens sont définis comme étant des choses ayant une valeur estimable. Ils peuvent être des choses matérielles comme ils peuvent être aussi des droits ayant une valeur pécuniaire, destinés à satisfaire un besoin humain. Donc, souvent on parle des biens, on dit toujours les biens et les services. Donc bien, ça veut dire راه داك le terme ديال bien qui يعني شنو، يعني اسم على مسمى. Ça veut dire شي حاجة مزيانة، هي شي حاجة اللي يعني كتشبع لي واحد الرغبة. Donc هاد le bien c'est
Donc selon la définition, les biens sont définis comme étant des choses qui ont une valeur هما أشياء اللي عندهم واحد القيمة اللي كنعتبروها. يعني un bien مثلا un produit راه عنده واحد القيمة. يقدر يكون matériel يعني ملموس نقدروا نقبطوه مثلا une voiture c'est un bien matériel كنشوفوه كنقبطوه il est physique. وكاينين des biens اللي عندهم une valeur pécuniaire ولكن هما des droits. Ils sont des droits. Par exemple, moi, j'ai une maison, je suis propriétaire d'une maison. Donc, la maison, c'est un bien physique, c'est un bien matériel. C'est-à-dire la maison, راه دار يعني كنقيسوها ملموس. Mais, هذاك le droit اللي أنا عندي, selon la loi, أنا كنملكها. هذاك حق الملكية ديال هذيك la maison, c'est également un bien. هو عبارة عن droit اللي عنده واحد القيمة مالية. Destiné à satisfaire un besoin humain. Tous les biens sont destinés à satisfaire un besoin. أي produit أي مثلا منزل أي ملكية راه أنا كان عندي باش نستافد منها باش نشبع واحد الرغبة معينة عندي. Donc, après la définition, on va voir la classification des biens pour pouvoir différencier entre les différents types de biens. On a dit par exemple un type de bien, une voiture. On a dit que la voiture, c'est un bien qu'on peut toucher. Les قدروا نشوفوه, il existe. Des fois, on dit un bien, une maison, par exemple. La maison, c'est un bien. شنو la différence بينها وبين la voiture? C'est que la voiture نقدر نحركها كتحرك يعني elle est mobile. Par contre, la maison, immobilier, ما كتحركش ميمكنش نهز الدار ديالي نحركها نديها لبلاصه اخرى. C'est pas possible. Donc هنا كاين فرق ما بين هاد لي بيان بجوجهم. Par exemple, كنقول un service. Bien sûr, un service راه حتى هو كنسميوه un bien. دونك هذاك لو بيان ما كاينش الخدمه غير خدمه يعني ما يمكنش نقيسوا هذيك الخدمه سي انكوربوريل ماشي ملموسه يعني انا مثلا ملي غنمشي عند لو ميدسان غادي يداويني راه داك البيان اللي عطاني هذاك المنتوج اللي عطاني راني ما كقصتوش يعني غير خدمه دارها. D'accord? Donc, كيفاش نفرقوا بيناتهم? C'est ce qu'on va voir في هاد les parties. Donc, selon l'aspect économique. Quand on dit économique, يعني هنا كنربطوا surtout بالقيمة المالية ديال هذاك le bien. Donc, selon l'aspect économique, on distingue entre les biens économiques et les biens non économiques. On les appelle également les biens naturels. Donc, les biens économiques, c'est toute chose créée par le travail et qui correspond à un besoin de la société. La société ici, c'est المجتمع ماشي l'entreprise. Donc, les biens économiques, هي كل حاجة اللي تكريات يعني تخلقات à travers un travail اللي ماشي غير لقيناها في la nature. اي حاجه خدمناها مثلا نبقاو توجور في ليكزامبل دو لا فواتور هذيك لا فواتور راه ماشي لقيناها طايحه في لا ناتور هذيك لا فواتور راه خدموها الناس وصوبوها دونك بور ساتيسفير ان بوزوان دو لا سوسيتي يعني هذه الناس اللي خدموها c'est économique. Maintenant, on va voir les biens non économiques ou les biens naturels. Ce sont des biens sans utilité économique. C'est des choses sans maître ou des choses communes qui existent en quantité et leur jouissance est réglée par l'administration. Donc, هما واحد الاشياء او واحد المنتوجات او واحد الحوايج اللي كيستافدوا منها الناس ولكن ما عندهاش utilité économique. Par exemple, هذيك الطريق اللي كيمشيو عليها لي فواتور في الزنقه او لي تروطوار اللي كنمشيو عليهم راه حتى هما دي بيان ياك ولكن راه ما عندهمش قيمه ماليه ما غاديش ممكن نبيعوه فيهم ونشريو فيهم لانهم كاينين بارتو وهما دي شوز سون متر يعني ما كاينش بيان سور ils appartiennent à l'état ولكن سون متر باغ اكزومبل شي ارض اللي ماشي ديال شي حد اولا مثلا شي الواد دايز شي ماء في بلاصه يعني مجرى ديال الماء دونك هادو سو سون دي شوز اللي كاينين في لا ناتور سو سون دي شوز كومون qui existent en quantité et leur jouissance est réglée par l'administration. Bien sûr هذاك لو تروطوار اللي كنمشيو عليه في الطريق مثلا راه كنمشيو عليه ولكن راه ما غاديش يمكن لي نجي انا تما نحط فيه دار نبني فيها نو لانه administré او لا réglé par l'administration sinon كون ما كانش هاد لا ريغل هادي او ما كانش administré par l'état راه غادي يقدر اي واحد يجي في اي بلاصه في لا ناتور خاويه غادي يسكن فيها. C'est pour ça on dit que les biens économiques ce sont des biens sans valeur économique. ما عندهمش une valeur بحال les biens اللي كيكونوا مصاوبهم une personne. Si on compare avec le trottoir مع une voiture ça n'a rien à voir. Donc la voiture a une utilité économique. Par contre, avec le trottoir, on l'utilise, oui, c'est un bien qui satisfait bien sûr
علاش قلنا له bien لانه il satisfait un besoin humain بحال مثلا l'air l'eau هادو كلهم كيشبعوا واحد الرغبه ديال واحد الانسان ولكن ما عندهمش قيمه ايكونوميك بحال les biens économiques. Donc هذه la classification selon l'aspect économique. D'abord, غادي نشوفوا un deuxième type de classification, c'est la classification selon l'aspect physique. هنا فين قلت لكم قبيله كاينين دي بيان اللي كنقدروا نقيسوهم دي بيان اللي ما يمكنش نشوفوهم يعني كيكونوا غير هكا خدمه. دونك كاينين deux types de classification. كاينه la classification fondamentale qui distingue entre les biens immeubles et les biens meubles ou كاينين des classifications secondaires. Donc on va commencer par la première classification. Donc selon l'aspect physique يعني كيفاش هما دايرين physiquement, d'accord? Donc كاينين les biens immeubles et les biens meubles. Donc immeuble ça veut dire شي حاجه اللي immobilier ما كتحركش. Meuble ça veut dire quelque chose qu'on peut déplacer. Eh bien, tout simplement, c'est la définition de les deux termes. Donc, on va la voir en détail. Les biens immeubles ne sont pas susceptibles de déplacement et leur acquisition obéit à des règles strictes. Donc, on distingue entre les immeubles par nature, les immeubles par destination et les immeubles par l'objet auquel ils s'appliquent. Donc, les biens immeubles, comme on vient de dire, شي حوايج اللي ما كنقدروش نديبلاسيوهم. Par exemple, أنا شريت واحد الأرض. دونك هذاك راه لو بيان ديالي. هذاك لو سول سي ان بيان ايموبيلي. هذيك الارض ما يمكنش نهزها نحركها نديها لبلاصه اخرى. راه هذيك الارض ما كتحركش. دونك سي ان بيان immeuble et leur acquisition obéit à des règles strictes. باش انا نشري واحد لو سول او واحد القطعه ديال الارض راه كيخصني نمشي ندير كونطرا نحفظها اي تو. دونك في هاد لي بيان immeubles كاينين دي بيان immeubles par nature. يعني هما ce sont vraiment des biens immeubles. بحال مثلا هذاك لو سول راه ما يمكنش نحركو. ان باتيمون اللي مبني راه سي ان بيان immeuble par nature. كاينين دي بيان immeubles par destination. في الحقيقه هاد لي بيان هادشي هذا ما درتوش لكم هنا في ديفينيسيون باش ما نبرزش لكم راسكم اكثر ولكن من الاحسن نكونوا عارفينه غير عقلوا على شنو كنقول. دونك كاينين دي immeubles par destination. هما في الحقيقه كيكونوا دي بيان مeubles يعني كيقدروا يتحركوا يقدروا يديبلاساو ولكن حيت هما اتاشي لواحد لو بيان immeuble كنردوهم حتى هما كيوليو دي immeubles par destination. destination ديالاش ديال l'utilisation. On va prendre un très simple exemple. Par exemple, عندي واحد l'appartement. هذيك l'appartement, bien sûr, راه فيها les chambres, فيها les portes. إلا جينا ناخدو واحد la porte, مثلا la porte ديال l'entrée ديال l'appartement. هذيك la porte راه c'est un bien meuble, يعني كنقدروا نحركوه. نقدر إلا حيتها من بلاصه نقدر نحركها. ولكن هذيك لابارتمون الا حيت ليها الباب راه ما غاديش نستافد منها غادي تخليها اي واحد. دونك هذيك الباب ضروريه باش لهداك البيان اللي هو موبل يعني ضروريه باش تكون هذيك لابارتمون مزيانه. دونك هذاك الباب واخا كيتحرك واخا هو سي ان بيان موبل بما انه اتاشي لهداك البيان ايموبل دونك اون لابيل immeuble par destination. لان الا بغيتي تبيع هذيك الدار لشي واحد ما غاديش تقول ليه بلاتي نحيد الباب نو واخا كيتحرك دونك تو فا لو غاردي باسكو سينون راه هذيك الدار ما غاديش تكون دار يعني غادي تخليها منواله. دونك كاينين les immeubles par l'objet auquel il s'applique. Là on parle surtout du droit de propriété. Donc نبقاو toujours في l'exemple de l'appartement. هذيك l'appartement عندي داكشي اللي فيها راه ديالي وهي راه ديالتي ولكن الا جينا ندويو من الكوتي ديال لا لوا راه عندي الحق الملكيه ديال هذيك لا ميزون. هذاك حق الملكيه سي ان بيان حتى هو كنسميوه ان بيان. راه شفنا في لا ديفينيسيون ان لي بيان يقدروا يكونوا دي droits avec une valeur pécuniaire. دونك هذيك حق الملكيه سي ان بيان immeuble. علاش؟ لان هذاك الحق الملكيه ديال واحد لو بيان immeuble. Donc là, on dit que le droit de propriété, c'est un bien immeuble par l'objet. شكون هو l'objet؟ هو داك le bien immeuble auquel il s'applique. حق الملكية ديال un appartement. هذاك l'appartement c'est un bien immeuble. Donc automatiquement حق الملكية غادي يكون un bien immeuble. ولكن ما يمكنش نقول انا الحق راه immeuble ما كيتحركش. سي illogique. ولكن علاش قلنا ليه immeuble؟ حيت كيرتبط بواحد le bien اللي هو immeuble. Voilà, donc هذه هي la définition des biens immeubles. Ce qu'il faut surtout retenir, c'est que les biens immeubles, ce sont des biens qu'on ne peut pas déplacer. D'accord? Et كاينين le contraire ديالهم هما les biens
meubles. Ça veut dire les biens meubles se sont susceptibles de déplacement d'un endroit à un autre. Par exemple, un bureau. هذاك le bureau اللي عندك مثلا في la maison ديالك غتقدر تحركو. Donc c'est un bien meuble. كاينين des meubles par nature. Bon, هما les bureaux هما des petites machines qu'on peut déplacer. Et il y a les meubles par détermination de la loi. Donc, هنا كندويو surtout على des droits de propriété ديال des biens meubles. Donc là, on parlait de la classification fondamentale selon l'aspect physique. Les biens immeubles, on ne peut pas les déplacer. Les biens meubles, on peut les déplacer. Maintenant, on va voir la deuxième ou les autres types de classification. Donc, كاينين les biens corporels et les biens incorporels. corporel جات من corps يعني ملموس ممكن نشوف. كاين les biens incorporels يعني ils n'ont pas une existence physique. Ben c'est ça la définition, c'est vraiment très simple. Donc les biens corporels, ils ont une existence réelle et physique يعني متواجدين. بحال مثلا هاد نبقاو toujours في l'exemple de la voiture, c'est un bien corporel, on peut le toucher, il est là. وهنا j'ai donné un autre exemple, droit de propriété immobilière. Donc هنا غادي تقولوا لي que هذاك لو droit راه ما كنقيسوش ما كاينش, ولكن réellement parlant هذاك لو droit راه porte sur un bien immobilier. La maison c'est un bien immobilier. لهذا حتى هو كندخلوه في les biens corporels لانه حق ملكيه ديال شي حاجه اللي كاينه اللي نقدروا نشوفوها. داك لا ميزون او داك لابارتمون راه شيء اللي او لا بيان كوربوريل. دونك اوتوماتيكمون droit de propriété d'un bien immobilier راه حتى هو غادي يكون corporel. Et كاينين les biens incorporels, ils n'ont pas une existence physique. Cependant, ils ont une grande importance dans l'économie. Par exemple, droit de propriété littéraire. Par exemple, une idée. هنا غادي نعرفوا نفرقوا بين droit de propriété immobilière ou droit de propriété littéraire. إلا قلت هنا droit de propriété immobilière هذيك لا ميزون راه إلا بغينا نقلبوا عليها غنلقاوها ان بيان فيزيك اللي نقدروا نقيسوا ونشوفوا. ولكن إلا واحد العالم باغ اكزومبل اخترع شي ايدي ولا اخترع شي نظريه, إلا بغيت تقلب على النظريه وتشوفها وتقيسها واش غتلقاها؟ ما غتلقاها, سي اون ايدي. دونك هذاك droit de propriété ديال هذيك ليدي حتى هو كنسميوه ان بيان incorporel parce qu'il porte sur une chose qui n'existe pas. D'accord? هنا نقدر نعطيكم un exemple simple, نقول لكم un bien corporel هو la voiture, un bien incorporel هي داك le service اللي يقدم ليا le médecin. ولكن pour aller plus loin et pour comprendre que les droits de propriété راه حتى هما ممكن يكونوا corporel ou incorporel واخا هما غير des droits. لان droit de propriété d'une maison راه ديال شي حاجه اللي كاينه كنقيسوها كنشوفوها, mais une idée راه ça n'existe pas. donc حتى droit de propriété ديال هذيك l'idée راه حتى هو غادي تابليك عليه le bien incorporel. Donc j'espère que c'est clair. Maintenant on va passer à d'autres types de biens. كاينين les biens consomptibles et les biens non consomptibles. La différence. Les biens consomptibles, c'est une chose matérielle qui se détruit par la première utilisation. Donc c'est très facile. Les biens consomptibles هي واحد الحاجه اللي ماتيريال يعني كنقدروا نشوفوها اللي se détruit يعني une fois كنستعملوها ما كتبقاش. Par exemple, خديتي un biscuit, ملي غادي تاكلو ما غاديش يبقى. Donc c'est un bien consomptible, quand tu le consommes ما كيبقاش. Par contre, les biens consomptibles, ce sont des biens d'usage répétitif. Par exemple, واحد l'usine خدا واحد la machine ديال la construction par exemple des chaises. هذيك la machine إلا استعملتيها المره الاولى ما غاديش تلوحها من بعد, غتبقى تستعملها بزاف المرات, عندها واحد لوزاج دورابل حتى غادي تخسر. دونك هذا كنسميوه un bien consomptible. Maintenant, on va voir la différence entre les biens fongibles et les biens non fongibles. Les biens fongibles, ils n'ont pas d'individualité propre. Ce sont des choses qui se pèsent, se comptent ou se mesurent et ils sont interchangeables. نقدروا نعبروه, نقدروا نحسبوه, نقدروا نبدلوه مع un autre bien. Je vais vous donner un simple exemple. مثلا خديتي واحد سله ديال الليمون. هذاك الليمون نقدروا نعبروه ياك. الا بدلتي ليمونه بليمونه اخرى
ماشي مشكل كيتشابه كامل بيان سور غتكون وحده مزيانه الاخرى لا ولكن راه كيتشابهوا اون جينيرال راه كيتشابهوا دونك هادو سو سون دي بيان فونجيبل الا مثلا انا قلت لك عافاك اعطيني كيلو د الليمون غتعبر لي الليمون يكون بيان سور مزيان ما غاديش نقول لك لا بغيت هذيك الليمونه الاخرى اللي دايره نو ما يمكنش نقول لك اعطيني هذيك الليمونه اللي عندها واحد لي كاركتيرستيك في شكل لان راه هذاك الليمون كامل فحال مي باغ كونطخ الا بغيتي تشري اون فواتور هنا غادي ندويو على لي بيان نون فونجيبل. Ils ont leur propre individualité et ils ont un corps certain. يعني كيكون داك البرودوي انديفيدوال باش نشريه خاصني نعطيه دي كاركتيرستيك لانه كيكون عنده ان كور سيرتان ماشي بحال لي زورانج ما غاديش نقول ليه عطيني ديك لورانج اللي خضراء ولا حمراء بيان سور لورانج ديما كتكون اورانج دونك باغ اكزومبل اون فواتور ملي غنبغيو نشريوها كوم جو فيان دو دير ما غاديش تقول لو كوميرسيال عافاك واحد جوج مرسيدس با نو غادي تمشي غادي تعطيه دي كاركتيرستيك باش تعرف التيب دو فواتور اللي غادي تاخذ داكوغ دونك هذا هو الفرق بين لي بيان فونجيبل اي لي بيان نون فونجيبل فونجيبل بحال اي برودوي خديتيه ماشي مشكل من هذاك ميم بيان سور ميم تيب مي لي بيان نون فونجيبل ما يمكنش تقول لي اعطيني عافاك واحد معاك من تما لا لان خصك تعطيه لي كاركتيرستيك اللي بغيتي ديال هذاك لو برودوي. Et la dernière chose, au niveau de cette classification, on va voir une définition ou là, des caractéristiques du droit de propriété. Donc, on va lire tout d'abord la définition. La propriété immobilière est le droit de jouir et de disposer d'un immeuble par nature ou par destination de la manière la plus absolue dans les conditions fixées par la loi. C'est un droit absolu, exclusif et perpétuel. Donc la propriété immobilière يعني هنا دوينا على la propriété الملكية ديال un bien immobilier ماشي الملكية مثلا ديال un bien mobilier. Donc la propriété immobilière هو الحق انك de jouir باش تمتع بهذاك لو بيان ديالك ويكون ديجا ديالك jouir ça veut dire exercer دير فيه اللي بغيتي d'un immeuble ديال un bien immeuble اللي ما كيتحركش on peut pas le déplacer par nature comme on vient de dire شفنا في les biens par nature هما les biens اللي كيكونوا من ذاتهم لراسهم immeuble بحال لو سول بحال l'appartement par exemple ou par destination donc de la manière la plus absolue بطريقه مطلقه لانه ديالي هذيك البروبريتي هذاك البيان راه ديالي باغ اكزومبل عندي اون ميزون ياك دروا دو بروبريتي ديال هذيك لا ميزون كيمكنني انني نسكن فيها نبيعها نكريها لشي واحد نحرقها ندير فيها اللي بغيت لانها ديالتي هذيك لابارتمون مي دون لي كونديسيون فيكسي بار لا لوا باغ اكزومبل هذيك لابارتمون غنسكن فيها لا لوا كتقول لي خاصني نحترم لي فوازان ديالي دونك ما يمكنش لي انا نقول له هذيك الدار ديالي غادي ندير فيها اللي بغيت نصدع الناس نو خاصني نحترم لا لوا وانا كنتمتع بهذاك لو بيان ديالي دونك لو دروا دو بروبريتي سي ان دروا ابسولو exclusif يعني خاص بلا بيرسون et perpétuel perpétuel كتعني ان هذاك لو بيان واخا ما نستعملوش ما كيبقى ديالي انا عندي اون ميزون ما غنسكنش فيها ولكن عندي حق الملكيه ديالها خليها تبقى عامين 7 سنين 100 عام غتبقى ديالتي هذيك الدار يعني حتى شي حد ما غادي يحيدها ليا لانني عندي الحق ديال الملكيه ديالها وهذاك الحق perpétuel. D'accord. Donc هنا غادي نكونوا سالينا هاد la partie ديال les personnes et les biens. Dans cette partie, il suffit tout simplement de maîtriser هاد la classification ديال les biens. Donc j'espère que vous avez bien compris. ان شاء الله غادي نتلاقاو في الفيديو القادم باش نشوفوا les obligations et les contrats. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.